Betsan Ifans a dwi yn gweithio I Bwrdd Iechyd Hywel dda. Dwi yn nyrs feithrin sydd yn gweithio ar ochr ymwelwyr iechyd Gogledd Sir Benfro. Ni yn cyfro o Crymych lawr I Tŷ Dewi, Abergwaun, Gwdig a Tydrath. Yn ein waith pob dydd dwi yn cefnogi ymwelwyr iechyd trwy dilyn lan home visits, pwyso a falle mesur y babis. Hefyd, y gwaith pwysica dwi'n gwneud yw grwpiau. Dwi yn cynnal grwpiau yn Crymych, Abergwaun, yn wythnosol, ac hefyd dwi yn gwneud grwpiau baby massage yn Tŷ Dewi, Crymych a Abergwaun. Dwi yn cynnal y grwpiau yn naturiol yn uniaith gyntaf I sef Cymraeg a dwi yn trial dod â'r Gymraeg mewn i'r grwpiau trwy canu a weithiau os dwi yn teimlo fel allai cymeryd y grŵp yn uniaith Cymraeg fenai neu yn pwysicach dwi yn gwneud y gwaith yn ddwyieithog lle os dwi yn gallu hybiau trwy just canu fenai a trwy dweud wrth rhiant fod beth yw'r symudiadau yn y massage yn y Cymraeg neu yn y Saesneg a mae fe yn gweithio. Gyda fy swydd ac yn gwneud lot o gwaith gyda grwpiau yn y gymuned, dwi yn gweld fod cyfle yna I hyrwyddo yr iaith Gymraeg yn y blynyddoedd cynnar. Yn fy ngwaith pob dydd, dwi yn joio wneud fy gwaith grŵp ac dwi yn gweld cyfle I annog a hybu yr iaith Gymraeg yn y blynyddoedd cynnar I rhieni Cymraeg a di-Gymraeg trwy canu, gwaith crefft, pethau bach lle dydyn nhw ddim yn sylweddoli fod nhw yn clywed y ddau iaith a mae fe'n cyfle mor bwysig yn enwedig yn y blynyddoedd cynnar. Clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. O, da! Mae cael dod I grŵp o dan ni'n yn grêt I ni. Mae'n gyfleus iawn gafon ni byw mor agos, ond hefyd mae'n gyfle gwych I ni. Mae lot o bobl falle ddim yn cael, yn enwedig o le ni'n dod yn Glynith, bydde byth falle grŵp babis trwy gyfrwng y Gymraeg. A gafon ni yn bwriadu hala cwps at ysgol Gymraeg a ni'n siarad Cymraeg gytre fel reol hefyd. Mae'n hyfryd bod e'n gallu cymdeithasu gyda'i ffrindiau yn y Gymraeg lle mae'r un wneud lot o siarad to, ond ni yn wrth gwrs. Mae Betsan yn gred, mae mor fywiog a ni'n gwneud crefftiau a mae'n gresawgar iawn I bob un, boed yn gallu siarad Cymraeg neu beido. Mae'n fam I yn dod â fe'n aml iawn a dyw hi ddim yn gallu siarad Cymraeg. A mae wedi bod yn gret iddi hi gael dysgu'r cleion, bydd e'n canu yn tu a fi ac yn y blaen. Felly ni'n joio mas draw ac yn gwerthfawrogi'r cyfle yn fawr iawn. Ag ni. Trwy gwaith y grwpiau, dwi wedi annog rhai rhieni yn yr ardal I dewis addysg yn y Gymraeg, lle falle bydden nhw ddim wedi meddwl am halau plant I ysgolion Cymraeg yr ardal, ond oherwydd gwaith y grwpiau a ni wedi llwyddo. So Alice and I have been coming to the Under One group since she was about 5 weeks of age, and we really like it here. We wanted to come to a group that was bilingual. My husband's Welsh speaking, he's a local farmer, and I'm a local vet, so I know a little bit of Welsh, but just wanted her to make sure that it was a really core part of her upbringing and would be her first language. And yeah, it's great. We sing nursery rhymes in Welsh, and the girls speak Welsh, and it helps me learn as well. And so yeah, we're just really enjoying it, and we come every week. Betsan, she's really welcoming. She always pays attention to the children, knows them all by their names, gives them a bit of a fuss, and just, yeah, there's always a biscuit and a cup of tea, and you just feel like, you know, you're really part of the group.
In fact, it's a really nice group, and she's just really chill. We do painting together, footprints, handprints, making little Welsh calendars, and she's just really interactive and really involved. Karen Hazel ydw i. Dwi'n gweithio fel ymwelydd iechyd yn yr ardal Crymych. Dwi'n gweithio gyda Betsan am blynyddoedd. Mae Betsan yn gweithio yn caleg yn paratoi pethau i wneud yn y grwpiau ac mae hi'n cefnogi rhieni newydd i siarad Cymraeg. Mae Betsan fy annog i siarad Cymraeg ac cefnogi rhieni newydd i siarad Cymraeg hefyd gyda'r plant. Mae'n pwysig i plant i dysgu Cymraeg a mae grŵp yn cyfle i wneud e. A mae fe'n teimlad really neis i clywed fod y plant wedi cael ei addysg yn y Gymraeg a mae hynny yn teimlad ffantastig i glywed y plentyn wedyn mewn cwbl o mlynydde eto fod nhw yn siarad Cymraeg yn rhugl a mae fe jyst yn teimlad ffantastig.